Muy buenos días con energía positiva, el podcast que cada mañana te trae el lado amable de la vida a través de reflexiones, historia de superación, experiencias, leyendas, entrevistas y por supuesto buenas noticias porque las hay y aquí vas a poder escucharlas cada día. Viernes 7 de diciembre, episodio número 240 titulado Roncando buenas noticias, sintonía y comenzamos. Muy buenos días en este viernes, último día de la semana, este día de puente para algunos. Y ya sabes que cada viernes en Energía Positiva llegan buenas noticias del mundo, pero siempre abiertos a escuchar tus noticias. Ya sabes que a través de la página web alvaroroa.es tienes un botón para enviar tu buena noticia de tu vida, cosas sencillas, cosas simples que nos hagan valorar nuestro día a día. Y vamos sin más con las noticias de hoy. Investigadores españoles desarrollan una aplicación que te permite tratar la apnea del sueño mediante una serie de ejercicios para fortalecer las vías respiratorias y disminuir sustancialmente los ronquidos. Descubren en Israel un cofre con monedas de oro de más de 900 años de antigüedad. Se cree que el tesoro fue escondido por una persona que sufrió una masacre o fue vendido como esclavo esperando recuperarlo algún tiempo después. Encuentran en Canadá una cueva gigantesca por casualidad cuando un helicóptero sobrevolaba una montaña buscando renos. El agujero tiene 100 metros de largo y 60 de ancho y se cree que hasta ahora no había sido vista por ningún humano pues estaba totalmente cubierta de nieve. La empresa española de Circular Lab en Valencia inventa un tipo de plástico realizado a partir de pieles de patata que es biodegradable en el mar y podrá usarse para fabricar envases alimentarios. Científicos australianos logran desarrollar una prueba médica con la que puede realizarse un diagnóstico fiable que permitirá detectar células cancerígenas en tan solo 10 minutos, lo cual supone un gran avance. Bueno, pues hasta aquí las noticias de hoy, las noticias de esta semana, de este viernes. Comienza el fin de semana. Espero que lo aproveches, que interiorices, que hagas cosas que no puedes hacer los demás días que estás trabajando y que te alejes de dispositivos móviles. Y si te toca trabajar, como siempre digo, hazlo con una sonrisa, pues tus clientes te lo van a agradecer y mucho. En mi página web alvaroroa.es sabes que puedes encontrarme, contactarme, ver mucho más sobre mí. Gracias por estar al otro lado, por suscribirte, por valorarme, por compartir, por hablar a más personas de energía positiva, porque es lo que hace que sigamos creciendo. Nos encontramos el lunes, será a partir de las 7 de la mañana y como siempre, ya sabes, disfruta, sé amable con los demás y sonríe. ¡Feliz fin de semana!